Hai semuanya, salam sehat. Jumpa lagi dengan kami di Harmini Channel yang mengupas perihal maintenance, servis, dan beberapa tips-tipsnya. Pada tayangan video kali ini akan kami upload tutorialnya cara membuka PC AIO All-in-One Lenovo ThinkCentre 862Z untuk melakukan upgrade RAM. Baiklah teman-teman, untuk mengetahui lebih jelasnya silahkan tonton videonya ya teman-teman. Dukung kami terus dengan cara like, share, dan sematkan komennya. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe channel kami dan pencet tombol loncengnya supaya selalu mendapatkan notifikasi update terbaru dari kami. Terima kasih semuanya. Salam.